Da ni'n edrych rwan ar un o gystadlaethau cneifio gorau'r byd, nid jyst Prydain, nid jyst Cymru, ond y byd. Bencampwriaeth agored pob gwlad yma yn y sioe fawr. Matthew Evans o Berlin Gwyr ar un, Lloyd Rees y bachgen lleol ar 2, Richard Jones o ardal y Corwen ar y 3, Gavin Much yr Albanwr cyn Bencampwr ar 4 ar 5, wedyn Nathan Stratford, aelod o dîm Zeland Newydd yr holl ffordd ar draws y byd, a Gareth Lloyd Evans y bachgen o'r gogledd o Dalcan Rwst wedyn ar 6. Dyma chi felly, mae'r tensiwn yn eithriadol yma'n yr stafell, yr neuadd gneifio yma yn orlawn. Sdim lle i symud yma o gwbl, ac ar hyn o bryd mae bobl wedi gwirioni efo perfformiadau bechgyn yma, ond Gavin Much ydi dyn y foment ar hyn o bryd. Mae o wedi cychwyn yn gyntaf, gorffen yr oen gyntaf, a mae o wedi bod yn gyntaf o ran cyflymdau ar hyd yr amser. Da ni'n canolbwyntio bod bynnag ar Lloyd Rees yma'n hyn, y bachgen fenga yn y gystadleuaeth, pedair ar 20 yn unig ydi o, ac mae uchelgais fawr gyda fo i fod wedi cyrraedd y safon yma mor gynnar yn ei yrfa gneifio. Lloyd Rees felly, a Matthew Evans wedyn ar stoni rhif 1 yn ei gysgod o yn fanna. 2 ohonyn nhw ar 15 owyn ar hyn o bryd. Bydd na 20 yn disgwyl nhw yn y gorlan, ond y bachgen sydd ar y blaen ydi Gavin Much o'r Alban. Dyma fo ar y gair yn mynd ar lawr y tansail a fyny'r gwddw. Mae bob trawiad yn hollol gywir ganddo fo. Y grib yn llawn pan mae angen gwneud hynny, ond sbiwch ar Lloyd Rees chwarae teg iddo fo. Yn llenwi'r grib bob tro cyn gyrru'r oen nesaf na lawr o fo, lawr y sglefr ar 4 wedyn. Dyma ni Gavin Much, ond Lloyd Rees yn agor un arall i fyny fan hyn. Gavin Much wedyn yn gorffen oen arall unwaith eto. Faint sy'n ar ôl gen o fod, os yma'n 4 ar ôl y gorlan, mae 17 allan gen o fo ar hyn o bryd. Mae'n ambell un yn dal, Richard Jones a Nathan Stratford yn dal ar 15 o oen. Nathan Stratford fyddwn ni'n edrych ymlaen i weld o'n perfformio nes ymlaen gyda Zeland Newydd yn y prawf, ond o ran her, dyma'r un maen nhw i gyd yn anelu ato fo, yr agored. Dim pawb sy'n gallu cneifio ar y safon yma. Mae yna rai sydd byth yn mynd i gyrraedd y safon yma, ond sydd yn mynd i fod yn gneifwyr arbennig o dda yn lleol o gwmpas yn ei hardaloedd. Ond dyma ni'r Albanwr ar hyn o bryd, Gavin Much, sydd â enw mawr iawn fel cneifiwr arbennig o gyflym ar hyd ac ar led Prydain yn y sioia. Mae'r rhain wrth gwrs yn ennill i plwy drwy gystadlu, cadw i enw ar flaen y gad yn sylw'r cyhoedd drwy gystadlu mewn sioia ar hyd ac ar led. Mae hynny yn bwysig iawn bod nhw'n cadw'r safon, a mae rhaid i chi fod wrthi bob dydd gymaint a gallwch chi mwyn cadw'r safon yna, mwyn cadw lefel y sgiliau i fyny, ac mwyn wrth gwrs cadw'r awch a'r brwdfrydedd hefyd gynddoch chi ar 6. Da ni'n edrych ar hyn o bryd ar Gareth Lloyd Evans. Richard Jones wedyn yn cael hwyl arni lawr yr ochr ddwytha yna. Coesau'r beiriad yma yna, cadw llygad barcud arno fo ar 6 yn sydyn iawn. Mi gawn ni olwg ar Gareth unwaith eto. Gareth y tro yma, nid Gwion sydd yn ymddangos yn yr her yma. Unwaith eto, falle bod Gwion yn cymryd ychydig bach o hoed ac yn rhoi cyfle i Gareth i frawd i gael cyfle. Dyma ni felly rownd a fo unwaith eto. Gavin Much ydi hwn. Sbiwch chi ar y stodiau hirion na. Y gwlan nid yn hongian i ffwrdd fan hyn, ond yn tasgu i ffwrdd oddi ar gorff yr oen yna. Ie, dyna fo unwaith eto. Pryn bod o'n oedi o gwbl, da ni pryn yn gweld lle mae'r trawiadau. Mae'r gwlan a jyst yn syrthio i ffwrdd, a dyna fo yn pwyso'r bwtwm. O ran cyflymdra mae o wedi'r rhagori. Tybed ydi wedi gwneud digon o ran teclisrwydd i ddod i'r brig yn yr agored pob gwlad.